Безусловно, вот, я понимаю, что первое И особая просьба именно к вам. Не заставляйте меня сейчас выходить здесь, выходить, чтобы вас отсюда выгнать. Все, пожалуйста. Вы же скоро прямо на трассу вместо конуса встанете, наверное, вокруг вас будут ездить, да? Итак, судьи готовы, участники готовы. Поехали! Поехали! В предыдущем заезде нет никаких результатов, у вас, ребят, будет перезаезд.